Masa untuk Perhimpunan Kudus Paskah Perjanjian Baru sudah tiba. Semua ahli Sion di seluruh dunia sekarang menyambut Paskah bersama-sama. Saya memberikan kesyukuran dan kemuliaan abadi kepada Tuhan Elohim kerana memberkati kita untuk menyambut Paskah yang bermakna pada hari ini. Antara ajaran yang Tuhan kurniakan atas bumi ini, Paskah boleh dianggap sebagai kebenaran yang paling penting. Pada setiap zaman, Tuhan sentiasa melakukan kerja hebat melalui Paskah, menjanjikan serta menjalankan berita baik tentang keselamatan kepada manusia melalui Paskah. Jadi, kita boleh berkata bahawa gereja yang tiada Paskah boleh dianggap sebagai gereja palsu. Ini kerana keinginan Yesus untuk menyambut Paskah ini sudah dinyatakan dalam buku Lukas bab 22. Dalam Alkitab mana-mana pun seperti buku Matius bab 26 dan Markus bab 14, merekodkan Yesus menyambut Paskah dengan baik bersama murid-murid. Paskah disambut di Mesir kira-kira pada 3.500 tahun dahulu. Namun, kita dapat faham bahawa sejarah Tuhan membimbing umatnya menyambut Paskah sebelum mereka memasuki tanah Kanaan yang mengalir susu dan madu, juga boleh dilihat sebagai bahagian ramalan yang sangat penting dari perspektif ramalan Alkitab. Paskah tidak berakhir selepas masa itu. Menurut ajaran Tuhan, ia terus disambut bahkan semasa zaman Raja-Raja Yehuda. Raja-raja seperti Yosia dan Hizkia juga, orang yang telah diberkati besar oleh Tuhan, dengan menyambut Paskah. Sejarah seperti itu berulang kali berlaku. Umat Israel dibawa sebagai tawanan ke Babel, dan kemudian mereka dibebaskan. Sesudah mereka kembali ke tanah Ai, Nabi Izra berkata, kita harus menyambut perayaan yang bermakna ini dipanggil Paskah. Kita tidak menyambut Paskah, jadi kita dibawa sebagai tawanan ke negara lain dan menjadi hamba mereka. Ada banyak sebab negara kita tidak dapat kekal kuat tetapi merosot dan menjadi negara yang lemah. Salah satu sebab adalah kerana kita tidak mematuhi ajaran-ajaran kudus Tuhan. Jadi, sejarah Nabi Izra bersungguh-sungguh menyambut Paskah juga direkod dalam buku Izra dalam Alkitab. Bukan itu sahaja. 2000 tahun yang lalu semasa Paskah, Yesus berkata, "Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu." Dan dia meninggalkan suatu warisan yang sangat berharga kepada manusia. Namun amat pelik, kerana tiada gereja di sekeliling kita yang menyambut Paskah. Ini betul-betul menghairankan. Yesus dan rasul-rasulnya sangat ingin menyambut Paskah ini. Rasul Paulus bersungguh-sungguh memberitakan kebenaran Paskah Perjanjian Baru, sehingga ke kawasan Eropah seperti Korintus dalam Alkitab. Yesus Kristus mati di atas salib dan bangkit pada hari ketiga selepas kematiannya. Kemudian, dia naik ke syurga dari Bukit Zaitun 40 hari kemudian, dan mencurahkan hujan Roh Kudus pada awal musim pada gereja awal pada hari ke-50. Jadi, gereja awal dibangkitkan dan menjadi sangat aktif. Murid-murid yang diajar oleh Yesus secara langsung memupuk banyak ahli dan memberitakan ajaran Yesus Kristus sepenuhnya. Jadi, kira-kira 300 tahun, melalui beberapa generasi murid, Paskah terus disambut di bumi ini sebagai kebenaran utama. Namun, pada tahun 325 Masihi, Maharaja Rom Konstantin mengumpulkan pemimpin-pemimpin Kristian. Majlis agama diadakan di Nikia yang kini terletak di kawasan Turki. Di sana,
Mereka melakukan perbuatan yang teruk, yaitu memansuhkan Paskah. Pada masa itu, untuk menjadi Maharaja Rom, seseorang juga perlu memegang jawatan imam besar Dewa Matahari yang disembah oleh Rom. Jadi, Maharaja Rom bukan hanya maharaja politik, tetapi dia juga pemimpin agama tertinggi yang membimbing semua rakyat Rom. Tidak mungkin pemimpin tertinggi agama Dewa Matahari dapat mengakui iman sebenar kepada Tuhan. Jadi, Paskah kebenaran utama mulai hilang sejak masa itu. Paskah disambut dari zaman Musa sehingga zaman Yesus. Paskah tidak hilang dari bumi sehingga zaman pengikut murid-murid Yesus. Perkara ini dibuktikan sepanjang sejarah agama Kristen. Namun, Maharaja Rom, yaitu imam besar agama Dewa Matahari, memadamkan kebenaran Paskah dengan kuasa dunia. Jika orang Kristen tidak mematuhi hukumnya, mereka akan dibunuh sembarangan. Mereka tiada pilihan selain bersembunyi dan menjalani kehidupan yang zuhud. Seperti ini, Paskah ditindas. Secara luaran, dia sangat menyokong agama Kristen. Namun sebenarnya, dia memansuhkan hari Sabat pada tahun 321 Masehi dan memasukkan ibadah hari Ahad. Hari ibadah Dewa Matahari ialah hari Ahad. Sehingga masa itu, pada hari apakah orang Kristen beribadah? Sama seperti gereja Tuhan kita, mereka beribadah pada hari Sabtu. Apabila kita melihat orang Yahudi di Timur Tengah, kita mudah memahami ibadah hari Sabtu, bukan? Sebelum itu, tiada ibadah hari Ahad. Namun, ia dimasukkan ke dalam gereja oleh Maharaja Rom pada tahun 321 Masehi. Dan pada tahun 325 Masehi, peraturan kebenaran yang disebut Paskah dimansuhkan. Kalau begitu, mengapakah Paskah penting? Tanpa Paskah, jalan untuk memanggil Tuhan Bapa dan Ibu akan dihalang sepenuhnya. Melalui kebenaran Paskah, Tuhan menjanjikan kita peraturan untuk makan daging dan minum darah anak manusia, membenarkan kita untuk mewarisi daging dan darah Tuhan, serta menjadi anak-anaknya. Hari ini, Paskah adalah sangat penting bagi ahli-ahli keluarga syurgawi. Mari kita merenungkan sekali lagi kepentingan Paskah melalui Alkitab, yang mengandungi kehendak Tuhan, bukannya melalui pendapat sarjana di dunia. Kita harus menyambut Paskah sehingga akhir zaman dan menyampaikan kehendak Tuhan kepada semua orang dengan tepat. Mari kita lihat firman Tuhan dalam buku Matius bab 26, ayat 17. Bab 26 ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Murid-murid bertanya kepada Yesus soalan ini. Ayat 18. Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumahmulah aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Dengan cara ini, dia memberi murid-muridnya jawaban. Yesus juga menyambut Paskah, karena Paskah mengandungi perjanjian Tuhan yang sangat penting.
Jadi, Dia memberi kita teladan menyambut Paskah terlebih dahulu. Antara orang yang baru dibaptis dan menyambut Paskah buat kali pertama, mungkin ada ahli akan bertanya, mengapakah hanya gereja Tuhan yang merayakan Paskah, sedangkan gereja lain tidak? Kita ingin mempunyai iman yang mengikut kehendak Tuhan. Apakah gunanya iman jika kita berpaling daripada ajaran Tuhan yang diberikan untuk membimbing kita ke surga? Tuhan memerintahkan kita untuk sambut. Meskipun seluruh dunia tidak menyambut, haruskah kita mengikut dunia? Saya percaya bahwa kita harus mengikut ajaran Tuhan yang kita percayai. Mari kita lihat bagaimana Paskah disediakan dan disambut. Ayat 26. Mari kita lihat ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Seperti ini, dengan memecahkan roti Paskah, Dia mendedahkan kepada kita bahwa roti Paskah ialah tubuhnya yang kudus. Ayat 27. Sesudah itu Ia mengambil cawan, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah, kamu semua, dari cawan ini. Kita tidak boleh minum cawan itu sendiri. Sini bermaksud minum air anggur Paskah yang di dalam cawan, bukan? Minumlah kamu semua, dari cawan ini. Sebab inilah, yaitu air anggur Paskah ialah, darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Yesus meninggalkan makna penting ini tentang Paskah. Dia memecahkan roti Paskah dan memberikannya kepada mereka, berkata, "Inilah tubuhku, yaitu dagingnya yang kudus," dan memasukkan makna pengampunan dosa bagi banyak orang dalam air anggur Paskah. Mengetahui bahwa Dia akan disalibkan pada keesokan harinya, Dia sangat ingin menyambut Paskah terakhir dengan murid-muridnya. Namun, agama Kristen hari ini tidak ada Paskah. Ini sangat pelik. Jika kita berkata bahwa kita ialah orang Kristen yang mempercayai Yesus, Paskah mesti tidak boleh hilang. Bermula dengan Paskah yang disambut pada Mesir, semuanya tertulis dalam Alkitab. Dalam buku Matius bab 26, Yesus berkata, "Ini bukan roti biasa, tetapi tubuhku yang diberikan, melalui pengorbananku di atas salib untuk menyelamatkan manusia. Aku memberikannya kepadamu sebagai tubuhku." Semasa memberikan air anggur, Dia berkata, "Inilah darahku yang dicurahkan di atas salib." Dengan memberikan daging dan darahnya kepada semua manusia, Dia membenarkan pengampunan dosa. Ini bukan hanya mengandungi makna pengampunan dosa. Bukankah kita memanggil orang yang mewarisi daging dan darah ibu bapa mereka sebagai anak? Sebab itulah setiap orang yang mengambil bahagian dalam upacara Paskah memanggil Tuhan Bapa. Apabila Anda pergi ke gereja, pernahkah Anda tertanya-tanya, kenapa kita memanggil Tuhan Bapa? Adakah Anda hanya berpikir, orang yang beriman sebelum aku memanggil dia Bapa, jadi aku pun harus panggil dia Bapa? Kita ialah orang yang mewarisi daging dan darah Tuhan. Melalui apa? Melalui Paskah. Sebab itulah Yesus sangat ingin menyambut Paskah dan menganggapnya sangat penting. Mari kita lihat buku Lukas bab 22, ayat 7. Buku Lukas bab 22 ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes. Katanya, "Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan."
Apabila Yesus mengutus murid-murid utamanya, yaitu Petrus dan Yohanes, dia mengarahkan mereka secara langsung, persiapkanlah Paskah. Jadi, Paskah boleh dilihat sebagai kebenaran yang sangat penting dan utama dalam agama Kristen. Kita tidak boleh hanya ikut karena orang coba memansuhkannya. Karena kita mempercayai Yesus Kristus, kita terus memelihara Paskah dan menyambutnya sehingga hari ini tepat seperti yang Yesus perintahkan kepada kita. Mari kita baca ayat 7 sekali lagi. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, "Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan." Kata mereka kepadanya, "Di manakah engkau kehendaki kami mempersiapkannya?" Jawabnya, "Apabila kamu masuk ke dalam kota, kamu akan bertemu dengan seorang yang membawa kendi berisi air. Ikutilah dia ke dalam rumah yang dimasukinya, dan katakanlah kepada tuan rumah itu, 'Guru bertanya kepadamu, di manakah ruangan tempat aku bersama-sama dengan murid-muridku akan makan Paskah?' Lalu orang itu akan menunjukkan kepadamu sebuah ruangan atas yang besar yang sudah lengkap. Disitulah kamu harus mempersiapkannya." Maka berangkatlah mereka dan mereka mendapati semua seperti yang dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka melakukan apa? Mempersiapkan Paskah. Mereka telah membuat semua persiapan untuk menyambut Paskah. Ayat 14. Ketika tiba saatnya, ketika tiba waktu Paskah, Yesus duduk makan bersama-sama dengan rasul-rasulnya. Katanya kepada mereka, "Aku sangat rindu, apa? Makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu, sebelum aku menderita." Yesus berkata, "Aku sangat rindu." Bilakah kita menggunakan perkataan sangat? Apabila kita menegaskan sesuatu, siapakah yang menegaskan di sini? Yesus Kristus yang semua orang Kristen hormati, layani, dan ikuti. Apakah perayaan yang sangat ingin Yesus Kristus sambut? Paskah. Namun, kecuali di gereja Tuhan, Paskah tidak disambut di seluruh perkampungan global. Apabila mendengar Yesus juga menyambut Paskah, sesetengah orang berkata, "Adakah Alkitab Anda berbeza daripada Alkitab saya?" Dan membandingkan Alkitab kita dengan Alkitab mereka. Kerana Alkitab ini diterbitkan oleh Persatuan Alkitab, semuanya adalah sama. Semua Alkitab mempunyai kandungan ini dan direkodkannya dengan sama. Namun, mengapakah kita yang menyambut dan mereka tidak? Sangat pelik. Apabila kita melihat hal-hal seperti itu, kita boleh berkata bahwa orang yang berpaling daripada ajaran Yesus harus dianggap sebagai ajaran sesat. Mari kita lihat ayat 15 sekali lagi. Katanya kepada mereka, "Aku sangat, bagaimana? Rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu, sebelum aku menderita, kerana dia akan disalibkan esok." Jadi, Paskah yang sangat ingin disambut oleh Yesus, ialah Paskah yang disambut di ruangan atas bilik Markus, pada 2000 tahun dahulu. Mari kita pergi ke ayat 19. Ayat 19 tertulis, "Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya dan memberikannya kepada mereka. Katanya, 'Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku.'" Yesus berkata dengan jelas tentang Paskah, "Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Paskah ialah hari yang diperintahkan dan ditubuhkan oleh Yesus sebagai peraturan. Kita boleh berkata bahawa gereja yang tiada Paskah bukanlah gereja yang mempercayai Yesus. "Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Ayat 20. Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku, yang ditumpahkan bagi kamu." Kebenaran Paskah Perjanjian Baru ialah kebenaran yang berharga sekali, yang ditubuhkan oleh Tuhan untuk manusia, apabila dia datang ke bumi ini dalam badan.
Gereja yang tidak ada kebenaran Paskah Perjanjian Baru tidak boleh dipanggil sebagai gereja Kristus. Kerana Tuhan telah menegaskan kepentingan Paskah sejak zaman Musa kira-kira 3.500 tahun dahulu. Hari ini, mari kita juga melihat firman Tuhan dalam buku Keluaran bab 12. Paskah yang telah dipatuhi selama lebih daripada 3.500 tahun diabaikan pada zaman ini. Dalam mata Tuhan, perkara ini sangat menyedihkan. Mari kita lihat buku Keluaran bab 12 ayat 21. Bab 12 ayat 21. Lalu Musa memanggil semua tua-tua Israel serta berkata kepada mereka, "Pergilah, ambillah kambing domba untuk kaummu dan sembelihlah anak domba Paskah." Inilah kali pertama Paskah disambut. Mari kita pergi ke ayat 25. Dan apabila kamu tiba di negeri yang akan diberikan Tuhan kepadamu, seperti yang difirmankannya, maka kamu harus pelihara ibadah ini. Dan apabila anak-anakmu berkata kepadamu, "Apakah artinya ibadahmu ini?" Ayat 27. Maka haruslah kamu berkata, "Itulah korban Paskah bagi Tuhan yang melewati rumah-rumah orang Israel di Mesir, ketika ia menulahi orang Mesir, tetapi menyelamatkan rumah-rumah kita." Lalu berlututlah bangsa itu dan sujud menyembah. Kira-kira 3.500 tahun yang lalu, dari masa Musa membimbing umat Israel keluar dari Mesir, Tuhan sudah berulang kali menegaskan Paskah dengan berkata bahwa Paskah harus disambut. Ayat 43. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa dan Harun, "Inilah ketetapan mengenai Paskah. Tidak seorang pun dari bangsa asing boleh memakannya. Seorang budak belian barulah boleh memakannya, setelah engkau menyunat dia." Seperti ini, Tuhan menegaskan peraturan Paskah dengan kuat apabila Dia menubuhkan Paskah. Ini ialah kebenaran yang tidak akan hilang dan tidak boleh hilang. Mari kita lihat buku Keluaran bab 13 ayat 8. Pada hari itu harus kau beritahukan kepada anakmu laki-laki, ibadah ini adalah karena mengingat apa yang dibuat Tuhan kepadaku pada waktu aku keluar dari Mesir. Hal itu bagimu harus menjadi tanda pada tanganmu dan menjadi peringatan di dahimu, supaya hukum Tuhan ada di bibirmu, sebab dengan tangan yang kuat Tuhan telah membawa engkau keluar dari Mesir. Haruslah, bagaimana, kau pegang ketetapan ini pada waktunya yang sudah ditentukan, dari tahun ke tahun, yaitu setiap tahun. Tuhan memerintahkan kita untuk menyambut Paskah setiap tahun. Walaupun ada banyak sarjana Alkitab berkata bahwa mereka mempelajari Alkitab dan banyak gereja berkata, "Percayailah Yesus Kristus." Mengapakah mereka tidak sambut Paskah? Tidakkah ini sangat pelik? Paskah bukan hanya disambut apabila orang Israel keluar dari Mesir, tetapi ia diteruskan bahkan apabila mereka sudah memasuki tanah Kanaan yang berlimpah-limpah susu dan madu. Mari kita lihat bagaimana Yosua yang mengambil alih selepas kematian Musa membimbing umat Israel dalam buku Yosua bab 5 ayat 10. Dari buku Keluaran hingga buku Wahyu, seluruh Alkitab saling berkaitan melalui kebenaran Paskah. Buku Yosua bab 5. Yosua bab 5 ayat 10. Sementara berkemah di Gilgal, orang Israel itu merayakan Paskah pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu petang, di dataran Yerikho. Kalian, Paskah belum berakhir tetapi masih diteruskan. Pada setiap zaman dan dalam sejarah, orang yang melayani Tuhan harus mengingati dan menyambut Paskah. Semua umat Israel juga telah berbuat demikian. Ayat 10 sekali lagi. Sementara berkemah di Gilgal,
Orang Israel itu merayakan Paskah pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu petang, di dataran Yerikho. Lalu pada hari sesudah Paskah mereka makan hasil negeri itu, yakni roti yang tidak beragi dan berteh gandum, pada hari itu juga. Lalu berhentilah mana itu, pada keesokan harinya setelah mereka makan hasil negeri itu. Jadi orang Israel tidak beroleh mana lagi, tetapi dalam tahun itu mereka makan yang dihasilkan tanah Kanaan. Mereka sekarang menyambut Paskah dan memasuki tanah Kanaan yang berlimpah-limpah susu dan madu. Jadi, Tuhan memerintahkan mereka untuk terus menyambut Paskah dari tanah Mesir sampai tanah Kanaan yang berlimpah-limpah susu dan madu, zaman raja-raja, serta masa selepas pembebasan daripada tawanan. Selain itu, dalam buku-buku Injil, Yesus Kristus berkata bahwa Dia sangat ingin makan Paskah dengan murid-muridnya, dan Dia menjelaskan kepentingan roti serta air anggur Paskah. Dia berkata, "Roti ini ialah tubuhku, air anggur ini ialah darah perjanjianku, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Makanlah roti dan minumlah air anggurnya. Jangan lupa dan pastikanlah kamu memperingatinya setiap tahun tanpa gagal." Dia sudah memberitahu sebegitu banyak, tetapi gereja-gereja hari ini yang berkata bahwa mereka mempercayai Yesus tidak melakukannya. Ini bermaksud bahwa mereka tidak mempercayai Yesus. Paskah ialah babak yang terpenting dalam Alkitab. Namun pada tahun 325 Masehi, ketua agama Dewa Matahari yang tertinggi di Rom memansuhkan Paskah dan semua gereja kini mengikuti pemansuhan ini. Adakah ini masuk akal? Jadi, kita perlu menerima ajaran Yesus seperti yang diberikan, dan terus mengikut ajaran-ajaran para rasul. Itulah jalan ke surga dan dapat dilihat sebagai jalan untuk mengikuti kebenaran. Sebab itulah ada tertulis, bahwa kita tidak boleh tambah atau kurangkan firman Tuhan daripada 66 buah buku Alkitab. Tuhan berkata jangan tambah atau kurang. Jika kita menerima firman Tuhan sebagaimana adanya, tanpa menambah atau mengurangkan sesuatu, apakah yang harus kita buat tentang Paskah? Kita harus sambut. Jika tidak, dapatkah kita memperoleh keselamatan rohani yang kita inginkan? Mari kita buka buku Matius bab 7. Ada peringatan dan teguran yang Yesus berikan kepada kita tentang hal ini. Ini ialah bahagian yang paling penting ketika Dia melihat masa depan manusia. Mari kita lihat buku Matius bab 7 ayat 21. Ayat 21. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan sorga. Sesetengah orang berkata, bukankah kita dapat pergi ke surga jika kita hanya percaya dan berseru, Yesus, Yesus? Namun, kita harus percaya kepada Yesus dengan betul dan mengikut ajarannya untuk memasuki surga, bukan? Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang, bagaimana? Melakukan kehendak Bapa-Ku yang di sorga. Pada hari terakhir banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu, dan mengusir setan demi namamu, dan mengadakan banyak mujizat demi namamu juga? Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu. Enyahlah daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Maksudnya, nyahlah daripadaku, kamu yang tidak mematuhi ketetapan, peraturan dan hukum Tuhan. Itu ialah jalan yang ditubuhkan oleh Tuhan untuk menyelamatkan manusia. Karena kita manusia hidup dalam dunia 3 dimensi, kita tidak dapat memahami sepenuhnya dunia Tuhan dalam 4 atau 5 dimensi.
Sebab itulah Tuhan mengutus nabi-nabi dan memberi manusia semua ajarannya, agar mereka dapat mengikut jalannya. Walaupun begitu, kehendak Tuhan tidak dapat disampaikan sepenuhnya kepada manusia. Jadi, Tuhan sendiri datang ke bumi ini untuk mengajar kita kehendak-Nya. Sebab itulah Dia datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu untuk menubuhkan Paskah, dan gereja Tuhan ditubuhkan. Namun, Paskah hilang pada zaman kegelapan, dan semua kebenaran Tuhan juga hilang sepenuhnya dari bumi. Ibadah hari Ahad, Krismas, dan salib yang kini dipatuhi oleh semua agama Kristian, semuanya ialah produk agama Dewa Matahari semasa zaman kegelapan. Ini bukanlah ajaran yang dikongsikan oleh Yesus. Tanpa mengetahui ini, orang biasanya berfikir, aku dapat pergi ke surga kerana aku beriman, dan memilih mana-mana gereja. Namun, kita perlu cari gereja yang mengikut jalan, yang diajar dalam Alkitab. Hari ini, Anda dan saya layak memanggil Tuhan Bapa, dengan dikenakan rahmat daging dan darah Tuhan yang berharga. Mari kita pastikan ini melalui firman dalam buku Yohanes bab 6. Yohanes bab 6 ayat 53. Ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai apa? Hidup di dalam dirimu. Tidak mempunyai hidup bermaksud mati, bukan? Alkitab memberitahu kita bahwa sesiapa yang tidak mempunyai daging dan darah Kristus dalam mereka dianggap mati. Ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai apa? Hidup yang kekal dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Teruskan dengan ayat 55. Ayat 55 tertulis, Sebab dagingku adalah benar-benar makanan dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku dan aku hidup oleh Bapa, demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan bagaimana? Hidup oleh aku. Untuk memberikan kehidupan kekal dan membuka jalan bagi kita untuk pergi ke surga, Tuhan membenarkan kita kebenaran, Paskah yang kita sambut pada hari ini. Apabila Anda melihat sejarah agama Kristian dan Gereja Katolik, Anda dapat melihat sama ada Paskah ialah perintah Tuhan, ataupun ia telah dimansuhkan oleh kuasa Maharaja. Ini terdapat dalam buku sejarah yang biasa digunakan oleh semua seminari. Walaupun semuanya sudah tertulis seperti itu, ada orang bertanya, aku sudah berada di jalan yang salah selama ini, jadi bagaimanakah aku dapat pergi ke jalan benar seorang diri? Kalian, tidak kira berapa banyak orang tersilap mempercayai Tuhan. Jika Tuhan menunjukkan kepada kita jalan yang betul, apakah yang harus kita buat untuk menyambut Paskah? Kita harus kembali sama seperti Raja Yosia dan seperti Raja Hizkia. Aku berbuat demikian kerana dulu aku tidak tahu, tapi sekarang aku tahu bahwa Tuhan memerintahkan kita untuk menyambut Paskah melalui semua buku Taurat dan buku ramalan. Jadi, mereka semua menyambut Paskah, dari raja hingga semua rakyat. Ada ajaran-ajaran yang baik dan indah dalam sejarah Alkitab. Tuhan mengingini manusia yang ditakdirkan mati selama-lamanya untuk memasuki surga yang tiada lagi kematian, perkabungan, kesakitan, atau kesedihan, tetapi hanya sukacita dan kebahagiaan. Namun, jalan itu telah banyak diputar-belitkan. Kita tidak boleh pergi ke surga melalui jalan yang diputar-belitkan. Saya berharap semua anak Sion boleh menjadi orang yang hanya mengikuti jalan yang diajarkan dalam Alkitab dan dibimbing oleh Tuhan.
Saya memberikan kesyukuran, kemuliaan, dan pujian abadi kepada Tuhan Elohim, yaitu Kristus Ahsanghong dan Ibu Surgawi Yerusalem Baru, kerana memberi kita Paskah Perjanjian Baru. Sekian, terima kasih.